Muaj ib zaj xov xwm uas hais txog ib tug txiv neej uas nws tau muab nws tus me nyuam uas nyuam qhuav yug tau tsis ntev los yog ob peb hnub xwb coj mus laim rau hauv qhov dej, ces tus me nyuam thiaj tau tuag lawm. Nyob rau hnub 24 lub 3 hlis ces tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Nghệ An tau qhia hais tias lawv tab tom soj ntsuam hais, lawv tab tom soj ntsuam ib zaj xov xwm txog ntawm ib leej txiv uas tau muab nws tus me nyuam uas nyuam qhuav yug laim rau hauv qhov dej, ces tus me nyuam thiaj tau tuag tshwm sim nyob rau hauv lub xav Đông Hợp nyob rau hauv lub xyeem Quỳ Hợp nyob rau hauv lub xeev Nghệ An. Raws li tej uas tub ceev xwm tau soj ntsuam ces ua ntej ntawd nyob rau tsaus ntuj hnub 22 lub 3 hlis ces tus txiv neej uas muaj lub npe hu Trương Văn Đạt uas muaj 22 xyoos tau muaj txoj kev tsis sib haum los yog txoj kev sib cav sib ceg nrog nws tus poj niam. Ces tom qab uas ob tug sib cav sib ceg tag ces tus txiv neej no nws npau taws heev, nws thiaj li puag nws tus me nyuam uas nyuam qhuav yug ces coj mus laim rau hauv lawv tsev neeg ntawd lub qhov dej uas lawv ib txwm siv. Ces thaum uas lawv tsev neeg ntawd paub txog qhov no los yog pom hais tias tus txiv neej ntawd nws yuav coj nws tus me nyuam mus ces lawv kuj dhia mus tav thiab, tiam sis mas lawv mus tsis ncav ces tus txiv neej twb muab nws tus me nyuam laim rau hauv qhov dej lawm. Ces tom qab ntawd ces lawv tsev neeg ntawm no thiaj li qhia rau tub ceev xwm nyob rau hauv lub xyeem Quỳ Hợp, ces tub ceev xwm thiaj li tuaj soj ntsuam. Tub ceev xwm thaum uas tau hnov qhov no ces lawv thiaj li tuaj soj ntsuam thiab muab tus me nyuam npo tawm los, tiam sis tus me nyuam twb tuag lawm. Raws li cov pej xeem los yog cov neeg zej zog uas nyob ntawm no ces tus txiv neej ntawm no tsev neeg yog ib tsev neeg uas txom nyem thiab. Tus txiv neej no ib txwm tsis muaj txiv puag thaum uas nws tseem yau los lawm. Lawv kuj, raws li cov neeg zej zog nyob ntawm no ces lawv kuj pom tias tus txiv neej ntawm no lawv tsev neeg kuj muaj txoj kev sib hlub thiab. Txij thaum yau los ces tus txiv neej ntawd yeej tsis tau muaj txoj kev khib nkhaus los yog txoj kev sib cav sib ceg nrog rau ib tug kwv tij zej zog twg li. Tiam sis los txog rau hnub no ces nws ho ua tau ib yam uas lawv xav tsis txog hais tias nws yuav muaj lub siab ua li ntawd uas yog muab nws tus me nyuam laim rau hauv qhov dej ces tus me nyuam thiaj tuag. Nyob rau saum daim ntaub xov xwm Người Lao Động ces tus txiv neej uas muaj lub npe hu Trần Xuân Lục kuj yog tus chủ tịch nyob rau hauv lub xav Đông Hợp tau qhia hais tias tus txiv neej uas muab nws tus me nyuam laim hauv qhov dej ntawm no lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg uas muaj daim ntaub hais tias, daim ntawv hais tias txom nyem los yog peb hu hais tias hộ nghèo. Ces tom qab uas cov nom tswv nyob rau hauv lub zos no tau paub txog zaj xwm no ces lawv kuj tuaj nug txog thiab lawv kuj tuaj txhawb nqa tsev neeg no. Thaum uas sib tham nrog daim ntaub xov xwm Tri Thức Trẻ ces tus poj niam uas muaj lub npe hu Nguyễn Thị Hồng uas yog tus txiv neej uas tau muab nws tus me nyuam laim rau qhov dej ntawd tus poj niam tau qhia hais tias nws thiab nws tus txiv sib paub tau ob lub xyoo, ob tug sib paub los ntawm ob tug cov phooj ywg tau qhia ob tug. Ces tom qab uas sib paub ces ob tug thiaj li muaj txoj kev sib hlub, ces tus poj niam thiab tus txiv neej ob tug thiaj li mus ua hauj lwm nyob rau pem nroog Hà Nội thiab khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau pem. Tom qab uas muaj me nyuam tau rau lub hlis ces ob tug thiaj li los rau hauv tsev los ua tshoob, vim rau qhov hais tias tsis muaj nyiaj ces ob tug yuav tsum qiv nyiaj los yog yuav tsum txais nyiaj ntau qhov mam li ua tau ob tug rooj tshoob. Tom qab uas ob tug sib yuav ces tus poj niam ntawm no muaj mob, vim rau qhov hais tias nws twb muaj me nyuam lawm, ho ob tug niam ces kuj tau los mus laus, yog li ntawd txhua yam nyiaj puav leej yog los ntawm tus txiv neej no thiab xwb. Ces nyob rau 10 hnub ua ntej ces tus poj niam ntawm no twb yug tau tus me nyuam lawm thiab yuav tsum mus nyob rau hauv tsev tshuaj saib xyuas tus poj niam thiab tus me nyuam. Ces tsaus ntuj hnub 22 lub 3 hlis nyuam qhuav dhau kiag ces nws thiaj li coj nws tus me nyuam los tsev thiab los ua zaub ua mov teev hawm poj koob yawm txwv thiab teev hawm dab tej hov ntawd. Ces tus txiv neej ntawd kuj yuav npias thiab caw nws tus poj niam cov tsev neeg tuaj nrog lawv noj ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm uas lawv tseem tab tom noj mov ua kev zoo siab ces tus txiv neej ntawd thiaj li nco txog qhov uas nws tsis pom nws 500 txhiab nyiaj lawm uas nyob rau tom tsev tshuaj, ces nws thiaj li los nug nws tus poj niam, rau qhov hais tias nws xav hais tias nws tus poj niam muab nws daim nyiaj lawm tab sis mas tsis qhia rau nws, yog li ntawd nws thiaj li cem nws tus poj niam, yog li ntawd ob tug thiaj li muaj txoj kev sib cav sib ceg pib ntawm qhov no mus. Ces nyob rau lub sij hawm uas tseem tab tom npau taws ces tus txiv neej ntawm no nws thiaj li mus rau hauv txaj thiab puag tus me nyuam uas nyuam qhuav yug tau ib kiab ntau ces coj mus laim rau hauv qhov dej. Qhov no tshwm sim sai thiab ceev heev ua rau lawv tsev neeg thiab cov uas tuaj noj mov ua kev zoo siab hauv lawv tsis nco ceev faj li ces lawv thiaj li mus thaiv tsis tau, thaiv mus tav tsis yeej ces tus txiv neej no thiaj li tau muab nws tus me nyuam laim rau hauv qhov dej lawm. Lawv cov pej xeem los yog cov neeg zej zos nyob ntawm no ces lawv kuj tau hais tias tus txiv neej ntawm no ib txwm tsis tshua tau muaj txoj kev sib cav sib ceg nrog nws tus poj niam thiab. nws kuj hlub poj niam thiab tsis tshua lam cem los tsis tshua lam ntaus nws tus poj niam. Nyob rau lub sij hawm nws tus poj niam hais me nyuam ces nws kuj txhawj thiab tu nws tus poj niam zoo heev kawg nkaus. Ces qhov uas tshwm sim zaj xov xwm, qhov uas tshwm sim zaj no ces ua rau lawv xav tsis thoob thiab ua rau lawv xav tsis txog hais tias ib tug txiv neej uas yuav muaj lub siab ua tau li ntawd. Nws tus poj niam kuj mob siab rau qhov hais tias nws tus me nyuam tau nws tus txiv raug nws tus txiv muab laim rau qhov dej lawm, tab sis nws kuj tsis cem thiab tsis tshua, muab hais los ces ib yam li nws kuj tsis cem thiab tsis tshua kiam nws tus txiv pes tsawg thiab. Kuj tseem hais tias nws kuj xav thov kom cov nom tswv thiab rooj tsev hais plaub tsis txhob rau txim hnyav rau nws tus txiv ib yam nkaus, es ob tug mam li pib dua tshiab.